Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Mustafa Muhammad Abil Qasim Al-Amin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa habibatihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan banggakan, akhina fillah, Sanada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim. Mudah-mudahan beliau tebeng umur saq belo, umur saq barokah. Mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat wal afiah. Mudah-mudahan beliau segala hajat beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lebih-lebih mudah-mudahan ayahanda beliau Haji Salim, mudah-mudahan tenang tandur, galuh genah, bahagia, rahayu leq dalam kubur. Mudah-mudahan dikumpulkan bersama para nabi, bersama para anbiya. Dan yang dewek terhormati atau yang sama-sama kita muliakan, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Jailani. Beliau niki jaoq tabale jemaah tu Sepit. Ikan maran Sepit. Tu timuq, wah, lah senam tu timuq, jadi timuq, wah, taran Sepit. Begaq jaoq beliau, laguq alhamdulillah, beliau dapat menyempatkan diri untuk datang di majelis niki. Mudah-mudahan beliau endah selalu dalam keadaan sehat wal afiah. Yang sama-sama kita muliakan juga Al-Mukarram Al-Ustadz, lupaq pasengan baruq, Mukhtar, nggih. Murta, mudah-mudahan beliau endah tebeng umur saq belo, selalu dalam keadaan sehat wal afiah. Dan yang dewek terhormati jemaah laki bini, saq sempat hadir maupun nenten sempat hadir, mudah-mudahan endah tiang pelungguh sami tebeng umur saq lantang, saq belo, umur saq barokah, adeq ndait bai bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami ndait bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inggih, segala puja puji syukur saq tiang pelungguh sami panjatkan ke hadirat Allah. Saq sampun ngicanin tiang pelungguh sami lueq gati nikmat saq tetebeng, saq harus tiang pelungguh sami syukuri, yaitu minimal dengan ucapan alhamdulillah. Nggih. Napi juaq saq tetebeng siq Deside Allah tetep ngucap alham. Nikmat napi tebetuq empat nikmat saq ndeqn tao tepisah. Saq pertame, nikmat iman. Saq kedue, nikmat Islam. Saq ketelu, nikmat sehat. Saq keempat, nikmat sempat. Mangkin melet tiang pelungguh sami ngaji, lumbar ngaji. Laguq walaupun dalam diri tiang pelungguh sami keimanan sangatan dalem, sangatan kuat keimanan, laguq sehat nenten araq, masih ndeq mauq lalo sehat araq, laguq sempat nenten araq, ndeq mauq masih lalo sehat, sempat araq, mbe sehat, mbe sempat, laguq iman nenten araq, apalagi taq mele lalo ngaji. Mawinan niki empat nikmat niki harus tiang pelungguh sami nunas ojok Deside Allah. Saq kedue, selawat serta salam sampunan baya lupaq ojok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq ajah umat beliau eleq zaman sahabat, sahabat, terus tabi'in, tabi' tabi'in, sampai ulama, sampai waktu saq semengkenan niki, sai ajah tiang pelungguh sami malik, yaitu pewaris beliau, yaitu para alim ulama, para tuan guru, para asatis. Ye jari pewaris beliau, ye jari wakilan beliau, yaitu para alim ulama. Para jemaah yang dewek hormati dan Allah cintai. Tiang pelungguh sami harus tetap berterima kasih ojok Rasulullah dengan minimal tetap tiang pelungguh sami mengucapkan selawat atas nenten araq lebih kemuliaan, nenten araq banding kemuliaan umat Nabi Muhammad daripada umat-umat sebelumnya. Sehingga para jemaah, sopoq riwayat, lemaq leq akhirat ndeqne kanggo umat Nabi saq lain tame surge bejulu sebelum sebih umat Nabi Muhammad tame surge julu. Sampai-sampai nunas umat-umat Nabi saq lain, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat Nabi Daud, dan umat-umat Nabi saq lain. Aneh, ya Allah, piran ya hisab, ya Allah. Laguq Allah Ta'ala menjawab, "Ndot julu umat Nabi Muhammad ndeqman beh tame surge, ndeqman beh sugul eleq nerake. Laun julu aq sugulan umat Nabi Muhammad sejulu selapuq-lapuq eleq nerake. Lamun aq sugul umat Nabi Muhammad eleq nerake, ye takaq tamaq ojok surge. Lamun aq beh sugul eleq nerake, beh tame surge, baruq karunguq side pade." Sehingga Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud sanget tan kayun jari umat Nabi Muhammad. Belakoq ojok Deside Allah. Laguq alhamdulillah, tiang pelungguh sami ndeq tuah belakoq, ndeq tuah bedaptar, laguq sampun jari umat Nabi Muhammad. Lueq kelebihan umat Nabi Muhammad. Tesebut leq sopoq kitab niki. Salah satu kelebihan umat Nabi Muhammad, para jemaah, adalah sambe awwaluha, saq pertame, annahu khalaqahum du'afa'a hatta la yatakabbaru. Saq pertame, ye kekeramatan tebeng kemuliaan ojok umat Nabi Muhammad, tebeng kemuliaan, tebeng kekeramatan ojok umat Nabi Muhammad. Saq pertame adalah umat Nabi Muhammad nike lemah, ndeqn kuat laloq. Napi tao kemuliaan dakaq saq lemah? Ndeq jari dengan saq sombong. Apaq tiang sombongan ente jemaah? Silaq apaq tiang sombongan? Setiap saq tepung leq awak araq doang tai. Leq penyerioq tepung araq, kentok tepung araq tain, biwis tepung araq tain, poset tepung araq tain, sekenoq tepung araq doang tain. Apaq ye sombongan? Embi juaq alai lampaq masih tetap gandong ta. Apaq ye sombongan sai? Silaq. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala cipta umat Nabi Muhammad kocet ko. Hatta la yatakabbaru, sehingga umat Nabi Muhammad seno ndeqn tao som. Lamun tabanding kance umat-umat saq lain, para jemaah, nggih. Umat Nabi, coba umat Nabi Musa, pire kebelon? 11 haste kebelon. 11 haste niki, niki kocetan, apalagi Nabi Adam, malik belo-belo. 11 sekeneq, eleq ujung ime sampai sesiku, 11. Laguq 11 dengan Arab, ndeq 11 dengan Lombok. Belo-belo. Apalagi Nabi Adam, beloan malik. Otomatis berembe kebelon, berembe ketinggang dengan leq surge, iye wah ketinggang Nabi Adam. Berembe ketinggang Berembe ketinggang dengan leq surge lemaq? 70 zira'. 70 zira' sama artinya 35 me. Ketinggang jemaah silaq. 35 meter ke belo. Berembe bae ke beleq loang irung tiang pelungguh sami lemaq. Berembe bae ke beleq kentok, pade yang ngompeh kentok tebadeq. Saq kocet-kocet niki yan beleq doang jari lemaq. Silaq, berembe maraq basen Tuan Guru Nuruddin Pira. Napi basen dengan saq meni lemaq yan tegantung sekenoq nunin. Berembe ke beleq pancing sekenoq nunin. Maraq ke beleq ape tesebut biran beliau. Ini laloq naq beleqan pancing dait manusie. Nggih, iniin. Lamun leq akhirat dengan coba 35 meter ketinggang. Sehingga alhamdulillah tiang pelungguh sami jarit umat Nabi Muhammad kocet-kocet laguq ndeq, sehingga ndeq tao som. Umat Nabi Musa tesebut leq suatu riwayat. Kuat-kuat umat Nabi Musa. Andai naq angkat batu, lamun te bandingan kekuatan umat Nabi Musa dait umat Nabi Muhammad, andai ne tiang pelungguh sami kacet 40 ya angkat batu. Umat Nabi Musa mesaqan. Ya kekuat ni. Nike saq pertame. Becat-becat soal setengah jam niki. Wasani khalaqahum sigaran fi anfusihim hatta takuna ma'unatut ta'ami wasyarabi wasiyabi alaihim aqal. Ie taq kemuliaan endah eleq sopoq umat Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq umat Nabi Muhammad, pinaq ciptaq tiang pelungguh sami. Kocet-kocet, ndeq beleq-beleq. Kocet ke ape beleq? Lamun kabanding dengan Arab, dengan Indonesia, jemaah nggih. Santer ten kocet tiang pelungguh sami. Laeq nyeke saq pas oleq pertame jok Lombok, oleq keli Mekah. Ie kengat, ie kentun doang leq Jakarta. Malik ie kentun leq Lombok. Inaq, kekocet-kocet araq dengan Lombok. Unin angen. Soal wah iaran ie kancet bergaul dengan beleq-beleq leq Mekah. Makaq-makaq dateng Lombok, inaq, kekocet-kocet, batur Lombok unin. Laguq napi kelebihan para jemaah, tiang pelungguh sami teciptaq isiq Deside Allah kocet-kocet. Hatta takuna ma'unatut ta'ami wasyarabi wasiyabi alaihim aqal. Laguq dakaq saq kocet, laguq ndeq lueq laloq tat persiapan diriq, ndeq lueq ebeh persiapan diriq tisi taq mangan ngenam. Kediq masih besuh. Lamun dengan Arab jemaah, wah kengat. Lamun dengan Arab bekelor, maraq ke beleq nare saq maniki sin bekelor. Mbe manok, mbe nasiq mojok, maraq neq piring niki. Cemper kocet niki. Mbe Pepsi, manok sekeq. Manok sekeq julu denen bempek, manok sekeq, mbe nasiq nike mojok. Mbe kengat, ane beh ape ndeq nasiq dengan ni oneng. Ngoneq, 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 teken ngoneq, ngoneq, ndeq bani serepan, masih tedoa. Ngoneq, ngoneq, beh isiq. Ape jari tian oneng? Lamun dengan Lombok kancen lime, baruq sembeh dike doang tutuq teretek, retek poset nike siq besuh. Ane naq kancen lime doang. Nie mesaq. Apalagi umat-umat sebelum malik. Umat-umat saq laeq beleq-beleq malik. Ya Allah. Alhamdulillah, lamun batur Lombok, tiang doang agak beleq badeq sekediq. Sekediq ndeq lueq, ndeq. Laguq kadang-kadang lamun kamangan badeq leq anak, saq kocet-kocetan tian niki. Laguq tebengaq siq Tuan Guru, mangkin laeq ie kajang mondok beliau. Siq lueq ben bekelor. Kance kemondok. Lamun beliau enggak taun pinaq beliau, enggak taun pinaq beliau lamun jari giliran meriap. Kul dait teteloq. Lamun wah beh medaran niki araq masih kandoqn. Ape basen beliau? Tunah kandoq nindih, isiq. Kan milih ampoq niki. Laguq dateng Lombok kembeqn sekecot tebih. Jalan. Tunah nasi kandoq nindih, unin. Nggih. Malik beh nenu. Ah, masih ruen kandoq nindih. Malik. Laguq ke Lombok taun ndeq lueq beh, laguq masih awak salaq. Lamun tiang kembeq gen siri berombok. Allah Rabbi ya Karim. Mule ie jari sitingan badeq beliau niki. Nah, niki para jamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq cipta umat Nabi Muhammad kocet ko kembeq aden saq sekeciq ben persiapan isiq naq bekelor maupun isiq naq ngenem. Coba dengan laeq berembe bae isiq naq penyembih. Niki saq kedue. Wasalisu, saq ketelu. Ja'ala umurahum kasiran hatta takuna dzunubuhum aqal. Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq cipta umur tiang pelungguh sami, umur umat Nabi Muhammad ke sekediq kediq. Oh, napi tujuan niki? Aden saq sekediq entan gaweq dose bande. Aru jeq mate kediq tat gaweq dose ban. Pawinan niki silaq jemaah kayun sekediq dose. Kayun sekediq dose. Ah? Kayun sekediq dose bande. Aruan tam mate. Aneh. Ndeqman waye, ndeqman. Lebih-lebih saq nine-nine ni. Bedoe entan aden bejulu ninggal ketimbang selakiqan. Hah? Ndeq. Nunas inaq-inaq niki aden bilin bejulu ketimbang selakiqan. Soal kembeq Rasulullah bemanik. Nggih. Napi base Rasulullah? Lamun araq dengan nine mate bejulu, kemudian selakiqan niki ride, wajib dengan nine niki tame sorge. Ayyumra'atin matat wa zaujuha radin dakhalatil jannah. Lamun araq dengan nine niki mate bejulu, ndeq mate muri. No, base Rasulullah niki, ndeq nisi tiang, ndeq kaelon bapaq. Ayyumra'atin matat wa zaujuha radin 'alaiha dakhalatil jannah. Lamun araq dengan nine mate bejulu, sementare selakiqan niki ride atas kematian sebiniq niki, dakhalatil jannah, wajib wah tame sorge dengan nine niki. Ah? Aneh, aden saq aru merariq kene. Ndeq kan pelinggih bedoe. Andan dengan mame ape bedoe? Ya Allah, basem, lamun kaq mate bejulu araqan aku, bejulu mate ketimbang selakiqan, base. Bani kire-kire. Kayun kire-kire. Aneh. Borong mauq ride meno. Borong miaq tame sorge meno. Soal kembeqn. Tunas, mbe araqan pelungguh miaq mate bejulu timbang selakiqan? Ah? Nie mate julu. Nyalaq tang guru ni. Yau, tunas sekali-sekali, mbe araqan pelinggih bebilin bejulu dait selakiqan? Selakiqan. Ndeqm taoq nidap dengan tebilin mate siq selakiqan, maraq. Coba, inaq tuan atau ketuan berembe idap dengan tebilin mate siq selakiqan? Hah? Angkaq nggih, sakitku di sini, uni neno. Kan iye uni, sakitku di sini, uni. Araq to bale jemaah. Nyeken saq nggih, araq to bale. Selakian nike araq tan mele dedare juk dedare. Kemelet merariq, semamaq nike laguq ndeqne be. Boq air soneq ceting, soneq bekelumbung maraq dengan tedem nubuq. Nyeting wah gaweqn, becerite seninaqn kenape unin. Ape te amalan semamaq kenane unin. Kembeq lamun tedem no becahaye tu dalem uni. Ndeqn taon cahayen HP. Nggih. Tutu lain becerite. Wah pire malem wah semamaq kenane ukum mbeq njage unin, kembeq none kebeketuaq. Anu becahaye nani anu semamaq kelamun tedem. Awak unin. Ngoneq-ngoneq, telusuri, telusuri. Ternyate anu ken main HP, ceting leq sekace beraye. Boyen teketaon, ih, santer tan sili. Ndeq nebeng bae semamaq nike beberaye. Ngoneq-ngoneq bu semamaq nike mate. Girang seninaq milu ngaji piran jok niki. Girang milu ngaji seninaq piran. Ape unin mangkin? Lamun kaq meni idap kejaq ande kaq bait perasaan kejaq ande ketebelen mate, dat ya tebelen merariq araq suruh merariq telu empat kali bae uni. Seninaq niki. Oh, nane kene mentie uning. Laeq saq meno tan mele semamaq ndeq mepi. Ye unin mangkin. Pokok saq erep semamaq, ande naq erep malik semamaq, ande naq kene inaq, ak merariq malik ni, empat kali merariq kakaq ndeq kasiliq. Unin izin sawah ma. Laguq ni ndeq taon idap dengan tebelen mate. Sakitnya ku di sini uni. Aluran bae selakian kembeq. Kembeq jemaah. Soal anu adil dengan mame. Empat aji semamaq masih tetap ne tebeng sekeq, ndeq tao tebeng sepeleng. Silaq bae. Laguq ye entan, ande merariq nike bapaq, belakoq juluq pertame jok sementoaq melen belakoq jok inaq, belakoq juluq. Lamun inaq mesaq leq belakoq tetebe, keduen sai leq belakoq, seni mentoaq ate. Lamun tetebe sementoaq, baruq seninaq. Laun ke seninaq, baruq ejeq anak. Aman, wah nike silaq. Mindah Tuan Guru Nuruddin taun tiang gaweq maraq niki jaan. Nggih. Araq jemaah kelaeq saq teparan aran Kai Kiai niki Arifin Ilham. Sampun tiang jauq umroh. Ye watan niki pertamen belakoq jok inaq mesaq. Engkah inaq mesaq langsung jok mentoaq. Engkah mentoaq baruq jok seninaq. Bu seninaq nike bojok anak, tetebeng selapuq. Nai, aman irup. Napi jari kunci niki Kiai niki kene tu Arifin, Ustaz Arifin Ilham. Kuncinya cuma satu base. Napi base kunci niki lamun aman dalam rumah tangga, rajin-rajin berjamaah ojok mas. Ini berjemaah doang tempat dedeman. Beda berjamaah dait berjemaah. Lamun berjamaah sembahyang bareng ba. Lamun berjemaah pinaq kanak bareng ba. Ikene ni berjemaah doang dah demen je susah. Pade tulisan nike jamaah dait jimaah. Luguq lain baris sendoa. Nah, nike para jamaah yang dewek hormati, silaq bae. Lamun kayun surge jaq julu be mate silaq. Laguq araq sopoq riwayat jemaah nggih. Araq sopoq riwayat malik. Sopoq dengan nine bin juluq Rasulullah leq lemaq leq akhirat sampe leq lawang surge. Nah, niki jaq elon saq nine karing. Baruq jauh kenjek saq nine mangkin jaq angkat. Sopoq riwayat araq lemaq leq akhirat wah sanu bin juluq Rasulullah sampe leq lawang surge. Akhir beketuan. Yen sampai meno Rasulullah aneh araq dengan wah sampai leq lawang surga. Sai no base Rasulullah. Bin dekati, dekati, dekati si Rasulullah. Kelompok inaq-inaq isin to. Inaq-inaq isi. Aneh, bim juluq karan sampai lawang surga base Rasulullah. Napi jaq amalan selama merep leq dunia? Sehingga bim juluq sampai leq lawang surga niki. Oh nggih ya Rasulullah, laeq nyeke saq leq irup, laeq nyeke saq masih leq dunia aku ni. Aruq tebelen mate siq semamaq. Aruq tebelen mate siq semamaq. Laguq ndeq kuah merariq malik. Ndeq merariq malik. Laguq anak jariq nike bik pejariq, bik pesekolah. Sehingga kanak nike jari dengan saq takwa ojok Deside Allah. Bakti leq dengan toaq. Akhlak bagus, adab bagus. Sehingga ie wah suruh tiang niki, ya Rasulullah. Sehingga juluq pelungguh dekaji, ya Rasulullah, sampai leq bejulu leq lawang sur. Laguq lamun tebelen aru mate inaq semeton tiang niki, pelungguh sami sai saq tejulu tebelen mate jaq dendeq merariq malik. Ah? Lasing pelenggih, inaq tuan, jaq berembe tame merariq malik, saq bajang-bajang ni kena. Nggih, saq janda-janda muda niki kena. Nani je nyalaq ke isi ke de tao pitu bebalu basen tuan guru leq muri niki badeq. Nah niki saq khalaqahum sigaran fi anfusihim hatta takuna ma'unatut ta'am wasyarab wa siyabi alaihim aqal. Wasalisu ja'ala umurahum kasiran hatta takuna dzunubuhum aqal. Allah Subhanahu wa Ta'ala jarian umur tiang pelungguh sami, umur Nabi Muhammad kocet, napi aran? Konteq, konteq. Aden saq sekediq entat gaweq dose ban. Ndeq. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mati dalam keadaan husnul, mati dalam keadaan husnul, mati dalam keadaan mati syahid. Amin, amin ya rabbal alamin. Warabi'u ja'alahum fuqara'a hatta yakuna hisabuhum fil akhirati aqal. Allah Subhanahu wa Ta'ala jarian tiang pelungguh sami, jarian umat Nabi Muhammad pakir-pakir, ndeqn sugih. Napi manpaat niki para jamaah? Aden saq sekediq tat tehisap lemaq leq akhirat. Sekediq kepeng, sekediq entan tehisap isiq Deside Allah. Tersebutkan di dalam kitab niki bahwa jarak dengan saq sugih dait dengan saq jelang tame surge niki pire jarak. Laguq dengan saq sugih niki ndeq dermawan, kene biase-biase. Dakan sugih laguq biase-biase, tan bebeng, berembe tan bebeng dengan jelang ie, tan bebeng nie. Pire jarak tame surge dengan saq jelang dait dengan saq sugih? Dengan saq jelang niki lebih juluan 500 taun juluq ketimbang dengan saq sugih. Berbeda dengan saq sugih laguq dermawan, becat bebeng, ndeq neret ime. Jaq paling juluq bahkan nie tame sur. Maraq tadah pelungguh sami saq becat-becat bebeng ojok majelis taklim Tuan Guru Nuruddin, bareh bedoe, berlomba-lomba tan melontar. Nggih, berlomba-lomba. Ye entan bareh berlomba-lomba tan melontar. Laguq dendeq kapak isiq kepeng 2000. Mane-mane ndeq je 2000, mane-mane 50. Laguq biase, wah biase maraq base Tuan Guru Nuruddin jaq. 2000, 2000. Ye biase. Ubah kebiasaan 2000 menjadi 5000. Yang 5000 kebiasaannya berubah menjadi 10.000. Ye entan. Lamun masih pade entat saq uiq dait saq mangkin, rugi jari manusie. Pade entat saq ibadah saq uiq jari jelo saq mangkin, rugi jari manusie. Pade entat nyumbang Ahad saq uiq sampe wah Ahad saq mangkin, rugi jari manusie. Paham, jemaah? No. Nggih. Nggih. Ade saq Allah Subhanahu wa Ta'ala beng nikmat rezeki. Ade saq tao membelanjakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala tao beng kesehatan. Nikmat sehat, ade saq tetap lalo ngaji. Ni demen bi betelosor leq bale, susah masih. Tebeng sehat, betelosor gawe. Tebeng rezeki lemaq na tutuq. Ya Allah. Laguq alhamdulillah jemaah nggih. Lamun pelungguh sami jendeq termasuk dengan pelit kembe. Bukti doang lueq leq taoq-taoq niki doang wah pire bukti, misal taoq melinggih doang hasil pelungguh sami endah. Matan ruen sepandek niki wah jari solah taoq ngaji hasil pelungguh sami. Ketimbang pertame-tame tiang dateng leq lajut niki, leq muri Kebon Puntiq. Tetu napa tetu? Puntiq lueq temuri. Leq mujulu malik. Lamun ujan, aneh, nyemput-nyemput batur ngaji aran anu bos. Mangkin, masya Allah. Egen edaq banding batur niki saq ngaji niki. Beleq manfaat lalu ngaji endah. Nggih, paham jemaah? Alhamdulillah. Nggih, saq keempat, Allah Subhanahu wa Ta'ala jarian umat Nabi Muhammad niki pakir-pakir, jelang-jelang. Laguq ade ndeq lueq tehisap lemaq leq akhirat. Ane apaq mie tehisap endah jemaah ande. Nggih. Apaq je tehisap endah. Laguq saq jelas, napi pun juaq saq tiang pelungguh sami punyaq. Napi juaq ruen pakaian, terus kelambi, bendang, kering niki saq tiang pelungguh sami punyaq, mesti semua niki mesti akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tehisap, mbi tam kawih pakaian meni, giraq ngaji jok Tuan Guru Nuruddin. Mbi tam muq kepeng, alhamdulillah, baung kelalu ngerampek, kelalu bederap. Selapuq nyate ke Tuhan doang, isi Deside Allah. Kemudian para jemaah yang kita hormati dan Allah cintai, saq keempat, saq kelime adalah wal khamisu ja'alahum akhiral umami hatta yakuna baqa'uhum fil qabri aqal. Allah Subhanahu wa Ta'ala jarian tiang pelungguh sami jari umat saq terakhir. Umat Nabi saq terakhir. Napi kenen niki jemaah, adet ndeq ngonteq laloq nganti jelo kiamat leq dalam kubur. Bo ande tiang pelungguh sami tejarian jari umat Nabi Adam. Wah entaq pire ribu taun wah ninggal Nabi Adam. Umat-umat Nabi, dendeq Nabi Adam bisilaq. Nabi-nabi Ibrahim. Wah entaq pire ribu taun. Nabi Muhammad doang, nggih. Coba ande terekeng, leq taun Hijriah. Kari sekecot, kari 66 taun. Baruq 1500 taun. Bu apalagi tiang pelungguh sami, leq umat Nabi, umat saq Yakub, umat Nabi Yusuf, umat Nabi saq atas-atas niki kelone, naran jelo kiamat, tunin nganti. Lamun dengan nike bagus amal ibadah selamen irup ke dunie. Jeq napi unin tekene lamun dengan saq bagus amal ibadah selamen irup leq dunie. Pan saq mati nyeke saq tekubur. Yen tebelin leq, siq dengan nguburan, bu, dateng malaikat. Bagus, unin bejawab. Amal ibadah bagus. Bu napi isin malaikat? Aneh tendoq, be aneh te. Aneh tendoq, maraq idap bepengantenan laeq unin tekene siq malaikat. Semaiq dengan de mili tulak leq kubur. Solah unin tekene siq malaikat silaq. Tendoq, wah aneh side maraq idap dengan pengantenan, maraq idap pengantenan laeq unin tekene. Semaiq noning tiang, laeq doang. Nyeke saq malam pertame tiang, julu mati dendeq dah tenang. Si demen tendi, ya Allah. Si senang tu pengantenan kena. Laeq ke ngone, karan nantih aran beraye nike bemangkit bareng-bareng. Sekeq kasur, sekeq ruangan, bu saling engat, saling engat. Demen julu mati, tiaq dendeq, tiaq tedam, dendeq, tiaq tenang endah. Bu iye. Berembe taq tadi kenjaq inaq tua. Anu demen dengan pengantenna. Tiang doang ande kaq tebeng si mama tu balik kemalik. Laguq izin entah. Si solah idap bepengantenan. Laeq nyekek selalu midang, ndeq tao naran malam jelo malam datang doa. Lamun papak saq berangan sampe buit-buit bembeq, mbe kengat leq jaoq, mbe paran nie. Mbe paran siri julu, siri julu, lain. Mbe paran nie makan-makan bembeq nyeken manga. No, ye tat perangan beraye. Apalagi tuah barang, sekeq galang, sekeq ranjang, siri demen. Meno juaq idap dengan saq bagus amal ibadah, bagus pegoyan selaman irup ke dunie, ye idap demen leq dalam kubur. Laguq lueq dengan kene kaye pedare seno, kaye pedare seno, saq perlu tekaye tiang pelungguh sami saq masih irup. Sang dengan nike leq dalam kubur, ono bagus pendait. Mbuq tiang pelungguh sami doang tinggal berembe kok jari pendait. Paham jemaah? Mudah-mudahan bisila adeq mati dalam keadaan husnul khatimah. Mati dalam keadaan syahid. Ye saq melet lalo. Laguq setelah tiang engat-engat jemaah, dengan saq rajin leq pengajian, dengan saq rajin leq majelis taklim, perasa ke bagus-bagus tan mati. Araq saq mati. Pokok lamun ciri dengan bagus tan mati niki jemaah, lamun nyeken mati niki embak nyat sogol, bagus saq kematian niki. Laguq araq dengan saq mati macam metan bejuntal, bejantil. Macam metan mengerepek maraq empaq saq baruq tesaut teleq anu juk darah. Nah niki je wallahu alam ndeq tao. Laguq dengan saq, ya Allah, kadang-kadang ndeq ngangkut-ngangkut, doang taq belin. Paham jemaah? Nggih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami. Lebih-lebih endah nunas ojok Deside Allah, andet mati mane-mane yaq mati sakit seleme. Soal kembeq, "Man mata maridan, mata syahidan." Sai-sai dengan mati sakit, dakan mane-mane penyakit sel, mane-mane penyakit teli panas, mata syahidan, mata dengan nike termasuk yang mati, mati syahid. Wallahu a'lam bissawab. Lebih kurangnya tiang mohon ni maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Lamun aneh asar niki jari. Masih waktu ntang gurung nggih. Pada setengah jam baru base tiang jauq HP ada yang setengah jam. Wallahu a'lam bissawab. Lebih kurangnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.